Lairabaki Pankai Makhada Leivana, Layangba Matam Sang Nangamdana Leiraklaba, Miyoi Aniamasung. Sheikh Noorul Hassan Health Protection Mission gi Makhada Operation Toukhre, Miyoi Aniasiga Tharaga Punna Miyoi Taramari, Mission Asigi Makhada Operation Toukhre. Aruba Fivamda Leiramlaba Miyoi Kayagi Punsi Kanbakaloinana, Mahausagi Punsida Purak Pangamkre. Ketrigao Esigi Kongba Nongthombam Laikai Digi, Iveyai Chahi Nifumatoi Mapuroiba Maninat, Goldbreder da Nung Laiduna Awaba Mayok Natuna Laki Amasung, Jab Manaba Layongda Ketri Bengut Makha Laikai Digi, MD Farooq Khan Apopa Laikitraba MD Rahmat, Atopaming Sanayai, Goldbreder da Nung Laiduna Awaba Kaya Mayok Natuna Laki, Arubu Sheikh Noorul Hassan Githagi Lakpa Tolop Amadi, Allowance Pumna Maketrigao AC ki Praja Singida Makathoptuna, Haudokiva Sheikh Noorul Hassan Health Protection Mission gi Makhada, Miyoi Animak Lamfel Sana Kaiter de Leiba, Care and Cure Hospital da Operation Dogduna, Goldbreder da Ginung Toukhre, Hakjang Fagatuna Hospital de Leiriba, Ibeyai Amadi Farukna, MLA Sheikh Noorul Hassan Bu, Haningai Laikana Tagalakli. Loinana MLA gi tungi punsida yaifaba oiduna miyam gi seba matom lomna tauba ngamo oibiu haina phongdoki MD Rafi Alam gi Farooq ki manaw nupa amadi Maninat Ibeyai ki mapuroibna imung manung gi mahut siladuna MLA Sheikh Noorul Hassan bu amukka hana thagatpaga loinana MLA Sheikh Noorul Hassan gi development amadi progressive ta based tauba politics asibusu hainingai leitana thagatpa phongdrakli